Cab li no los lawm ntag, tus dub ntawm no me ntsis npluav ntag na, tus dub ntawm no na. Tus tod yig me ntsis xwb, tus tod yeej nrau na. Tuaj yus tshav yus tsis nrau ces xiam piaj lawm, dawb lawm. Ne kuv hais no nws nplua tawm ne. Ne, yuav tau tsum hnov lo lus no nws mam nrau na, nws nplua tawm. Nrau tiag tiag. Kuv hais tias yeej nrau tau tsum nrau xwb. Haib npaum li no lawm, ua yuav tsis pom tas li. Chob kiag li no lawm ntag na, chob kiag no ntag na. Chob kiag li no lawm ntag. Tshab plaws, tshab plaws qaum pob ntseg mob tiag tiag. Mob tiag tiag, tshab qaum pob ntseg lawm, yog plam ces ntshe kawg tais. Cas tsis tais thiab. Zaum no ces seb leej twg yuav tais na. Kawg tais, kawg tais. Khiav tsis tag lawm. Khiav tsis tag lawm. Khiav tsis tag lawm. Haib kawg nkaus, ob yog puag pem thiab lawm, me nyuam yaus thiab. Ob yog, ob yog. Ob yog. Xa kuv tus nplaim raj tshee txawv kawg kiag li. Haib kawg nkaus li, haib kawg nkaus li. Tus me ntsis ntawd, qhov no tshwm qhov no cov pes lub zog yeej nyob tab sis mas tus tod muab txawj dhau lawm. Qhov no yog qhov uas ua kom nws paub sib nraus xwb. Tus no chob tus dawb no ib teg na.